Allah Rabbi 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 Allah Rabbi Batuan kita Nabi Muhammad Apa gulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum maka sidang bersama cuba gak batanang madang acurito na jangan bakal impi kalau mangan suara ada pun tangan setiap kita nanggali terjadi namanya basuh oi banyaknya jarinda limo buah hukum na wajib di kita pertama sadar dan sembahyang kedua ketiga berzakat dan kampe puasa kalimo na yaji hatiran puasa itu sebabnya jari dan limo jari na limo ya ikiwani kalau hikmahnya ke dalam negari namulo banamu siang pujari sami sarang tua Patanyo pagi oi kadua tunjuk anamu nyojari sami sarang cara dia pandai di dalam nagari kau tu apa nunjuan itu dan ini katigo banamu si jari mati daripada kawan tagak yang tinggi sami sarang kuat nagaga barani umpamu tentara dengan polisi penjaga keamanan di rakyat narami kampe banamu si jari mani sami sarang kayo di dalam negari kau tu apa laki kanita joko di kesalahan tenggang di anak negari kelimo kelimpian kita sekali sami sarang ayah di dalam negari nan balimo ini kau indah sepakat apa-apa karajo tak mungkin selamat apa-apa di jinji yang kesemuanya bare ke dalam negari nanya tu bayi itu oi nan ba limonyo ini kau indah sepadu apa-apa karajo tak mungkin maju seorang maelo lain mengganggu kau bahasa lisya paham alim jumpa ulu kurang banyak dicakau ragu anta ke sini anta ke situ nak anda begitu iyo de
dan yo itu apabila nana supoi lai kaduo iyo itu apabila iyo sabai olay dadi iyo banamo olay insan iyo sajati oi di bari iyo berakal bana paso iyo diri olay untuk iyo panimang olay zahir iyo batini apabila iyo nyo anak olay gano iyo bilangan olay gano iyo bilangan o sambilan iyo bulan olay anak iyo lalahir nene olay dari iyo kandungan Nilai awal iyo lahirnya oleh baru banyu badan oh barubah iyo rasonyo olay dari perasaan olay dari iyo nanaangin nene olay datang kadinginan Lai karano iyo dinginyo oleh tangi olah tibo olay tibo iyo manangi olay janji iyo lalupo olay lupo iyo janji oh katuhan iyo yang aso oh karano iyo lalalu Lai dayo iyo nyosetan lakarano lanande setan Nilai musuh ala yang kontan elay jarang nalajari elade kalupo di balai Nilai antala de kubala kamalu pola de lupo andelay musuh jo lawan la begitu pasaran lay ayajo bunuh lana nilupo kan jangan pengajian yo kito lara ola ola la Banyak, Sip, banyak. la sama to banyaknya Lai dahulu Kapan singalah? Punya nyawa datang iyo kemudian karena Masih, Kak. Rugi ya, Sip. ibu bapaknya kurang didikan kurang asuhan keagama Islam